Tugot ti Napalabas. Ti napalabas, nasdaaw da Lindon ken Ruben no apay nga masideg ni Lakay Ignas iti ayan dagiti soldado. Nakuna met ni Lakay Ignas ken ni Pangulo Baltasar nga awanen ti rumbeng a pagdanaganda gapu ta kakaduada dagiti soldado a makiranget. Iti dayta met la a gundaway, nasiputan ni Lindon ti panaglibas da Fortesa ket sinurotna. Iti saan a nagbayag, simmurot met la ni Ruben tapno protektaranna ti kabsatna. Iti sabali a bangir, madandanagan ni Diana, Celia, ken Baket Ansing iti maipadpadamag iti radio ken TV nga adda mapaspasamak a gubat iti nasao nga ili. Kabayatanna, madama pay laeng a makirangranget da Lindon. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas! Patayka! Oops! Adda immukom. Pakasalanka! Daytoy ti pagtar! Tiritirik ti tengngedmo! Manong Lindon! Nasaktan. Kunglabka, Ruben! Manong Lindon! Ayupka, Fortesa! Ruben! Insanggam ti bagim, Manong Lindon! Imbes a siak koma ti napaltogan. Adda rimmuar a dara iti ngiwatmo. Diak kayat a matayka, Manong Lindon! Oops! Ipetka kaniak! Aglibastan! Diak kabaelan ti magnabay, Ruben. Patayem ni Fortesa. Manong Lindon! Ikarem a patayem ni Fortesa, adingko. Wen, Manong Lindon. Patayek ti awanan bain a Fortesa. Manong, pangaasim, lumabanka. Saan a rumbeng a matayka. Panawannakon, Ruben. Dinak kaasian. Saan a mabalin a panawanka, Manong Lindon. Saan koma a natangken ti ulom, Ruben. Pumanawkan. Panawannakon ditoy. Patayem ni Fortesa. Talaga, saankayo nga agsardeng a mangpalpaltog kadakami, ayupkayo. Mataykayo amin! Dika nagtaktak pay, Ruben. Panawannakon tapno saanka maisagmak. Dika mabalin a panawan, Manong Lindon. No ania ti inaramidmo idi kaniak, isu met ti aramidek ita kenka. Umayka, bagkatenka agingga iti kabaelak. Napaltogak ni Lindon, ket sigurado a natay itan ti awanan bain. Kunak la ketdin no nasiglat dagiti awanan bain. Ha! Agpatingga met la gayam ti kabaelanda. Ania ti aramidentayo ita, Big Boss? Palawlawantayo ti ayanda, Ruben. Ket patayentayo dagiti awanan bain. Big Boss, aglibasen da Ruben ken Lindon! Ania pay la ti ar-aramidenyo? Pakamatanyo ida iti bala! Nasken a makadayotan, Manong. Bagkatenka agingga iti kabaelak. Ibabanakon, Ruben. Delikado daytoy nga ar-aramidem. Agpadata a maisagmak no dinak denggen. Nakaro ti panagpaltogmo, Manong. Nasken a mayadayoka iti ayan dagiti kabusor. Dagiti awanan bain, palpaltogendatan. Ngarud, ti magna nga umadayo. Oops! Natumbatan, Manong. Pasensiakan. Nabannogkan, Ruben. Imbagak met a panawannakon. Saan a mabalin. Tallo a kabusor ti agturong ditoy ayanta. Ket adda imetda a buneng. Ania? Asidegtan. Siakon ti makaammo kadakuada. Lumabanka! Kabaelak a masanggaan ti bunengko! Dikay agballigi kadakami. Agawak ti bunengyo. Mataykayo, kakabsat! Ikarigatanmi ti lumaban kadakayo! Siak ti sangoenyo! Ayupkayo! Saanyo a maitagbat dagiti bunengyo! Pudtoy dayta bunengmo! Iwakwakko kenka ti buneng! Mataykayo! Natayen dagiti dimmarup, Manong. Ruben. Lumabanka, Manong Lindon. Dimo itulok a matayka. Agingga't kabaelak ti lumaban, lumabanak. Tumarup manen dagiti kalaban, Ruben. Awanen ti agpappaputok. Naibus ngatan dagiti kabusor. Nakapuesto pay laeng dagiti soldado. Agpalpaliiwda. Apay a diak makita da Ruben ken Lindon? Sadino ngatan ti ayanda? Awan met ni Fortesa ditoy hideout. Nalabit nga isu ti sinurot da Ruben ken Lindon. Sapulak ida. Diak baybay-an dagiti kakaanakak. Madama pay laeng ti ranget idiay kabangiba nga ili, Senyorita Diana. Manang Ansing. Wen, Manang Celia. Nangngegko itay iti radio. Asino ngata dagiti agraranget? Oy, saan ngata a da Ruben, Lindon ken Ignas ti makirangranget? Sigun iti damag, soldado ken pulis ti nagresponde iti daydiay a lugar. Auntie Ansing, apay a napaulimekka metten? Ay, awan, Diana. Nalagipko laeng ni Leon idiay pagbaludan. Mataykayo! Asidegda laeng a mangpalpaltog kadata, Ruben. Agannatka, adingko. Labo-labo daytoy, Manong Lindon. Makaammo ditan no ania ti mapasamak kadata. Agtutuoyen ti bala iti naglemmenganda! Kumlebka, Manong Lindon. Agtudon iti bala ditoy ayanta. Itedmo kaniak ti maysa nga igam. Ikarigatak ti lumaban, Ruben. Adtoy, Manong. Ruben, daytoy ti tandaanam. Ipatpatekka, kabsatko. Dimo baybay-an ni Uncle Ignas. Kasta met ni Sinay. Dika koma agsao iti kasta, Manong Lindon. Saanka a matay. Agkakapsutakon. Ngem ikarigatak ti lumaban. Ania ti kakautem iti bulsam? Rosary? Wen, Ruben. Insagut ni Sinay kaniak daytoy. Iputipotko iti dakulapko daytoy a rosary. Kabayatan ti panagpaltogko kadagiti kabusor. Manong Lindon. Diosko, dinakam baybay-an ken ni Ruben a kabsatko. Salaknibannakami. Ket paayem dagiti kabusor. Dimo ipalubos nga agari ti kinadakes ditoy rabaw ti daga! Awanankayo iti bain! Natumba ni Manong Lindon! Manong! Manong Lindon! Dua a dadakkel nga agila ti agam-ampayag iti tangatang. Ket rikrikosenda ti tribu. Saanda a pampanawan ti tallaongmi. Ania ti kayat a sawen daytoy? Agsinsinnarunoda nga agtaytayab. Saanda nga agsinsina. Daydiay, nagturongda iti dayta a paset. Sabali ti agparparikna kaniak. Surotek ti napanan dagiti agila. Nasiputak a bumabadan iti panagtayabda. Nagdisso dagiti dua a dadakkel nga agila iti pantion daydi agila. Karkarna daytoy a mapaspasamak. Nagamo dagita nga agila. Apay a saanda a panawan ti pantion daydi agila? Naguni dagiti agila. Ket tuktuktokenda ti semento ti pantion. Kellaat a nagtibbayo ti barukongko. Adda ngata pakainaigan dagita nga agila kada Ruben ken Lindon? Diak kabalanen, Ruben. Oh. Matayak ditoyen. Isu a panawannakon. Saan a mabalin, Manong. Naibusanak metten iti bala. Duatan a matay ditoy no adda dumarup. Agtalinaedak lattan ditoy abaymo. Ruben. Arakupenka, Manong, tapno agabayta a matay. Ikagumam ti aglibas. Saan a rumbeng a matayka. Saan pay a timmayab dagiti agila iti rabaw ti pantion. Oh, talaga a sabali ti agparparikna kaniak. Madanaganak. Kumusta ngatan ti irarautda iti grupo ni Fortesa? Oh, diak mailadawanen ti panagdanagko. Ania ti kayat a sawen ti panagdisso dagiti agila iti rabaw ti pantion daydi agila? Milagro laengen no agbiag pay daydiay, Lindon. Napurruak itay pinaltogak. Ania ti aramidentayo, Big Boss? Darupenyo ket patayenyo itan. Matungpal, Big Boss! Daytoyen ti kanibusanan dagiti anak ti agila! Ania pay la ti ar-aramidem, adingko? Pumanawkan. Umasidegen dagiti kabusor. Uray ania ti mapasamak, dika panawan. Agtignaykan. Makitakon dagiti kabusor nga agturong ditoy ayanta. Basta dika pampanawan, Manong Lindon. No matayka, matayak metten. Ania? Nakasaganaak metten a matay, Manong Lindon. No talaga a patpatgennak, agtungpalka. Dimo isagmak ti bagim, Ruben. No matayak, mabayadak met aminen a nagbasolak. Uray ania pay ti ibagbagam, dika pampanawan. Asidegen dagiti kalaban. Pangngaasim, adaywannakon. Awanen ti labanta, Ruben. Oh, sadino ngatan ti ayan da Ruben ken Lindon? Apay a diak ida makita? Ha? Agturong metten da Baltasar ditoy kakaykaywan. Nagaduda nga umay ditoy. Dagiti laengen soldado ti nabati a makirangranget iti hideout ni Fortesa. Oh. Nabuak dagiti billit iti saan unay nga adayo. Kayat a sawen dayta nga adda ti tao iti dayta a banda. Surotek ti nagtaudan dagiti billit. Ruben, saan koma a natangken ti ulom. Agpadatan a matay no dika pumanaw. Makigasanggasatak, Manong Lindon. Protektaranka aginggat sibibiagak. Ruben. Basta dika pampanawan. No adda umasideg, aramatek ti gemgemko. Lib-atek ida. Ruben. Makaammo ditan. Basta lumabanak para kenka, Manong Lindon. Uray ania ti mapaspasamak, agtalinaedak ditoy abaymo. Asidegen dagiti kabusor. Wen, Manong. Siakon ti makaammo kadakuada. Aramatek ti immukok. Nakitakon da Ruben ken Lindon! Umayka! Oops! Palpaltogandatan. Awanen ti gawayda kadakuada. Awanen ti bala ti paltogda. Lindon! Ruben! Ammok a naibusen ti balayo! Daytoyen ti kanibusanyo! Ayup dayta, Fortesa! Mataykayon dita naglemmenganyo! Siak a mismo ti mangpatay kadakayo! Gumlagkayo! Adda kabusor nga aglemlemmeng! Kunak no kanibusanantan, Manong. Kellaat nga adda nagpaputok iti saan unay nga adayo. Ket ni Uncle Ignas ti karangrangetda, Mister Fortesa. Naglemmeng a dagus ni Fortesa iti saan unay nga adayo. Oh, kasano ngata a matulongak ni Uncle Ignas? Saanak a basta makapagtignay gapu ta awanen ti bala ti paltogko. Umayka, Manong Lindon. Ikagumaanta ti aglibas. Oh, Manong Lindon. Diosko, apay a saan metten nga aggargar-aw ni Manong Lindon? Natay sa metten. Manong Lindon! Manong! Matay ngatan ni Lindon. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tallo laengen a paset ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bullieser, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.